Nan lo a impone e ora medidanan riba Aruba pa cumpli cu tur e recomendacionnan di CAFT. Y nos a purba di splica na tur manera posibel cu no ta tur recomendacion bo por ehecuta sin mas den un pueblo cu ya ta sufriendo. Paso si e aanwijzing a bin, lo nos mester a tuma mas medida di hisa mas belasting riba lomba di e pueblo. Of nos mester a corta hopi mas den servicionan di gobierno, servicionan social, servicio di departamento social, di bijstand, polis, enseñansa, cuido di salud, cuido di nos grandinan. Eyden nos mester a corta mas si nos lo a haya un aanwijzing. Y pesey nos ta bisa awe danki na Dios cu nos no a haya e aanwijzing aki y esaki ta un dia cu henter Aruba mester ta celebrando pasobra cu cu e aanwijzing no a bin e lo no a bin riba Evelyn of riba Xiomara. E consecuencianan lo tawata pa cada ciudadano di nos pais, especialmente esunnan mas vulnerabel. Pues un biaha mas danki na tur esnan cu a yuda nos pa cu esaki. Pa 2023 nos ta trahando ainda pa purba logra surplusnan, te ainda e presupuesto ta entrega na Parlamento cu un deficit di 0.5%, nos ta logrando caba pa haciele un balanced budget, pero nos esfuerzonan lo continua otro aña pa converti esey den un surplus. E lo no ta facil, e lo tin su retonan, 2023 lo tin su retonan, pero mescos cu nos a bisa pa 2022, cu nos lo traha cu alma y cuerpo pa evita un aanwijzing, mescos nos lo haci pa 2023 tambe.